Uhk'anchay mana ni hayk'aq apagasqa kanqachu niwanchik kunandiya devoción matutinanchik. Allin hamusqa kaypi chusquyarimuasayku, rikumuasayku tukuy ladumanta. Yuyarichispa kasayki qankuna qillqamunaykichikta kay comentarios urapi mayqinkunachus kasan sutiykichik. Hinallataq devoción matutina nin mayqin kasan kay k'anchayri imarayku mana ni hayk'aq wañunqachu kay k'anchayri chaykunasta allinta yachanapaq noqanchis yuyarisun imaynataqa qayna kallpachaspa karqa apóstol Pablo hermano Timoteota. Pasarqa imallaki chay llaqtapi munasqa kuyamasi. Éfeso llaqtapiqa hermanos uyarispa kasarqanku waq doctrinasta. Chayrayku hermanos urapi paykunaqa parlasarqanku mana kay astawan kuraq, mana kay ahina kashan nispa paykuna kura rimanakusarqanku. Hinallapitaq apóstol Pabloqa qillqarqa hermano Timoteota kay kimsa yachaykunasta payqa willananpaq tukuy hermanospay. Ahinamanta paykunaqa chiqanta creyninkupi wiñanankupaq. Yachay munayki mayqinchus kasan kay kimsa yachaykunas. Chayta ñawirinapaq invitayki maychus kasan kay carta Timoteoman qa nin chantapis phisqa chiklasqan nina hinata. Kay kamachisqaqa churasqa kashan. Chiqamanta munaykuy kananpaq ch'uwa sunqumanta mana hucha sunqu yuyaymanta tukuy sunqu creymantataq. Ari, kay kamachayqa kay mandamientoqa hamusan niwanchik ch'uwa sunqumanta tukuy creymantawan munasqa kuyamasi. Chayrayku apóstol Pablo nerqa Timoteoman hinallatataq qan yachachinayki kayta nispa. Sapa uhniykichikqa creenaykichik tiyan Diosninchikpi tukuy ch'uwa sunqumanta nispa. Niraq noqanchik predikasaspa mask'ana tiyan sunqunchik ukhupi sichus ch'uwa kasan manachus. Urquna tiyan maych'ichi kasqanta sunqunchikmanta. Recién ahinata noqanchik munakuyninchikta wawqimasinchikman rikuchispa kasun. Entonces primero niwanchik ch'uwa sunqus kanachik tiyan nispa. Tukuy huchanchikta willaspa confesaspa Señor Jesucristuman recién noqanchik predikay atisun. Maychus kasan kay iskay yachay niwanchik allin concienciayo. A veces munasqa hermano hermana noqanchikqa engañakunchik ukhunchikpi kay Diosninchik parlawasanchik niwasanchik mana allintachu ruwasayki linet, mana allintachu ruwasayki hermano nispa. Pero noqanchik engañakunchik nispa mana noqa razonniyuq kani nispa. Chayrayku pay niwasanchik linkrikita kichari munasqa hermano allin concienciaqa Diospaq nisqanta, Diospaq munasqanta ruwana. Dios imaynata parlawanchik sunqunchik ukhuman yuyayninchikman chayta ruwana tiyan. Ama runaq simintachu uyarina, ama runaq nisqantachu ruwana munasqa kuyamasi. Manchayri Señor Jesucristo nisqanta. Kay kimsa yachay niwanchik ahinata. Sapa uhninchik creesqanchik kanantiyan ch'uwa. Mana noqanchik nisunmanchu creeni nispa simillanchikmanta. Kawsayninchikwan kay kikinta noqanchik reafirmana tiyan. Kay creesqanchikta kawsayninchikwan noqanchik rikuchina chayta tiyan hermanunchikman, wawqimasinchikman, chantapis vecinunchikman. Imaynata noqanchik kawsasunman creesqanchikta Señor Jesucristopi, pero rimanakusanchik vecinunchikwan, mana kuyanakusanchikchu, chantapis millay kawsaypi kasanchik.
Señor Jesucristo kunandia wahya sasuygi, ujlimpu sonqowan, allin concienciawan, chantapis niwanchik, allin creesqawan noqanchik, ñawpajman lluqsinata, ajinamanta manaña entre hermanos noqanchik rimanakusunchu, qhawanakusunchu, nitaq tukuy tradición creesqaspi urmasunchu. Manchayri noqanchik ñawpajman rina tiyan evangeliopi ch'uwa simiyuq parlanapaq. Chaya chayta kunandia apamusan devoción matutinanchik. Waqaychana tiyan kawsay ninchikpi. Mark'ayta pachimuygi k'aya watejmanta tinkunakunapaq.